Wan wie wellen Frucht brinjen, dan mott wie äwa onse Kjinja un äwa ons selfst. Hey, sea goot, mie freit daut hia to sennen. Freit mie hia soo toom von Gott sien Wuat lieren un horchen, waut Gott aules dan sajcht un waut Gott aules deit aun onse Läwes. Jo, ea wie wieda gonen, jo, met to bäden un dan go wie von doa wieda. Jesus, ekj dank die fa daut du met ons best. Un ekj dank die fa daut du onse Sinden betolt hast. Ekj dank die fa daut du ons nich enne Diestanis jeloten hast. Wie weeten daut foakenmols go wie Tieden derch, wua wie nich seenen kjennen, wua wie nich vestonen kjennen, waut ons passieet, waut aules rom ons passieet. Oba wie lowen die un priesen die, Jesus, fa daut du ons vestonen kaust un daut wie emma dolla die likjnen kjennen. Wie loden die vondoag en, hia soo aun onse Medd to sennen un met ons sennen, ons bloos dolla un dolla openboaren, wäa du best, Jesus. Dankscheen fa hia sennen. Wie lowen die un priesen die. Amen. Doa wia mol eene Tiet en mien Läwen, Dinja jinjen schwoa. Ekj kunn nich vestonen, wuasoo to mie bloos schwoare Dinja wudden passieren. Foakenmols, wan ons schwoare Dinja passieren, dan weet wie nich, wuasoo daut ons passieren. Wie wudden jleichen to weeten, oba wie kjennen nich vestonen, wuarom Dinja to ons passieren un wuarom Läwen kaun schwoa sennen. Doa es mol eene Tiet jewast, daut es, dee haben mie daut Evangelium metjedeelt. Na, ekj haud daut nich vestonen kunt. Un daut es bloos, wan eena derch schwoare Tieden jeit, ooda derch Tieden jeit, waut wie nich vestonen kjennen, dan es daut wichtich, daut wie ons aun Gott hoolen doonen. Oba aun de schwoare Tieden, wua wie nich seenen kjennen, wua wie nich Hopninj haben, krakjt aun dän Moment, doa es daut een bät schwoa. Soo, daut es schwoa, aun Jesus to hoolen, wan wie nich deep enjewortelt sent aun Jesus. Doano, woo wie enjewortelt sent aun Jesus, doano kjenn wie Dinja vestonen un doano kaun ons Läwen uk bäta aufgonen. Doa haud mol wäa waut to mie jesajcht. Un daut haud mie soo väl toojesajcht, ekj naum daut eemol 10 vespäle Joaren. Dee haud een Wuat to mie jesajcht un daut haud mie wiet rauf jebrocht. Soo, wie kjennen foakenmols Dinja nich vestonen, wuasoo daut to ons passieren doonen, oba wie weeten, daut Gott es doa, oba wie kjennen daut bloos nich vestonen. Soo, doa es een Prädja, dee vetalt een Dach eene Jeschicht, woo sien Läwen jewast es. Dee sajcht, wiels hee es oppjewossen, sien Papa es em Jefenkjnis jewast. Dee haft, ekj weet nich, waut aules derch, domme Dinja jedonen, met Drugs jeschauft. Un dee es em Jefenkjnis jewast un daut siene Mame nemt de Flint un nemt sikj daut Läwen. Un 15 Doag lota storf dan sien Sestakje. Daut es jrod een kjlienet Mejalkje, waut jebuaren es. 15 Doag lota storf daut. Un 2 Joa lota storf dan sien aundret Sestakje. Un Stootje lota, dan sien Brooda, dee schauft irjentwua aun de Maschien. Un paust nich sea jenuach opp, waut hee deit. Un deit siene Henj doa nenn un von beid Henj dree Finjasch loos. Soo foakenmols Dinja passieren rom ons. Wie kjennen foaken Dinja nich vestonen, wuarom Dinja passieren doonen to ons. Aun de schwoare Tieden es daut eemol schwoa, Gott vetruen. Wie kjennen nich daut doonen, waut Gott von ons well haben. Un foakenmols, wie weeten nich, wuasoo Dinja passieren. Läwen es bloos schwoa un wie kjennen nich weeten, wuarom Dinja to ons passieren. Un wie kjennen nich daut doonen, waut Gott fa ons jemoakt haft. Ekj stal mie soo väa, wie aula, wie gonen noch mol eene Tiet derch, waut doa schwoa es, daut Gott kaun nich Dinja doonen, daut ut ons kaun nich daut rutkomen, waut Gott ons jemoakt haft von Aunfank aun. Hee haft een Plon fa ons jemoakt. Oba aus Dinja rom ons schwoa gonen, kjenn wie nich Dinja vestonen, wäajen waut et passieren to ons, Un Gott kaun bloos nich schaufen derch ons. Ekj weet nich, met waut du strugglest. Ekj weet nich. Ekj kjikj eemol em Spieejel aun un dan gruel ekj mie meist fa dän Mensch, waut ekj doa see. Soo, ekj weet nich, wua du Trubbel met hast. Daut kaun veleicht Krankheit sennen, daut kaun veleicht Weedoag sennen, wua een Näakjsta die haft domm jedonen, domm jesajcht. Du kaust nich handlen met daut, du hast nich Krauft toom handlen, du hast nich Wartlen, du best nich deep jenuach jewartelt, daut du kaust handlen, daut du daut kaust äwakomen, waut to die passieren deit. Aule von ons go wie Tieden derch. Oba doa es daut wichtich, daut wie Gott vetruen doonen. Oba aun dee Tiet es daut schwoa, daut wie Gott vetruen kjennen. Välmols, wan Dinja, waut rom ons passieren, aule ha wie Trubbel met, daut wie eemol nich Gott vetruen kjennen un nich vestonen kjennen, waut Gott von ons well. De Omstenden rom ons loten daut nich, daut wie kjennen daut doonen, woatoo Gott ons jemoakt haft. Wie weeten daut von Jesus, aus dee wort jebuaren, aus hee 30 Joa oolt wia, dan funk hee aun to lieren, funk hee aun de Jinja to unjarechten un funk aun to lieren, funk aun Kranke to heelen. Un wie weeten daut, woo dän sien Läwen wia. Välmols Dinja, dee waut doa Jesus wia, dee waut doa Gott wia, doa jinjen Dinja butajeweenlich schwoa. Bie ons kjemt doa eene Städ en eene Kjoakj, en eene Judenschool nenn. Un doa soo es een kranka Jung met eene vedrieeje Haunt. Jesus sajcht bloos to dän Jung: "Strakj diene Haunt ut." De Jung strakjt siene Haunt ut un dee woat fuaz jesunt. Soo, wie weeten daut von Jesus, rom met dän, daut jinkj schwoa, wiels de aundre Menschen daut ieescht sagen, woo Jesus heelen deed, dan wia aules jäajen dän. Wiels siene Jinja Oaren plekjen deeden, dee hungad, dee reisden wua han, dan kjeemen dee verbie een Jeträajd, wua de Oaren sent, un dee hungad, un dee plekjen Oaren auf un fangen aun to äten. Un doa see wie daut uk, daut de Farisäa un Schreftjelieede, dee wia daut jäajen aun, waut Jesus doa deed. Dee wieren vedrisslich, daut Jesus doa soont daut deed. Ekj see daut, daut es noch emma een Problem jewast, rom ons passieren Dinja, wua wie nich vestonen kjennen, wua wie nich handlen met kjennen. Un wie weeten bloos nich, wuasoo Dinja soo daut gonen. Aun Matäus 13, doa sajcht Jesus een Jlikjnis. Wan jie de Bibel en de Haunt haben, en Matäus 13, Varsch 18 gonen. Dan horcht no daut Jlikjnis von dän Maun, dee doa seien jinkj. Soo, hia vetalt Jesus een Jlikjnis. Dee haft lang met siene Jinja toop jewast, dee haft dee unjarecht, dee haft Kranke jeheelt. Opp eene Städ, wua Jesus de Kranke heelen deed, dan säden dee doa, Jesus, dee deed derch eenen beesen Jeist dee utdriewen. Un Jesus sajcht doa, woo kaun een domma Jeist dän aundren dommen Jeist utdriewen? Woo kaun ekj jäajen mie selfst schaufen? Daut es, waut Jesus doa sajcht. Oba horcht mol, waut daut doa wieda sajcht. Wan irjentwäa daut Wuat von Gottes Rikj hieet. Ekj well han, daut sell jie doa moakjen. Daut sajcht doa, wan irjentwäa daut Wuat von Gottes Rikj hieet un vesteit nich, waut daut meent, dan kjemt de Beesa un wipst am daut wajch, waut aun sien Hoat jeseit wia. Dit es, waut opp dän Stich jeseit wia. Soo, wan irjentwäa Gottes Wuat hieet, daut kaun irjentwäa sennen von ons, wan wie Gottes Wuat hieren, wan du Gottes Wuat hieescht, du vesteist nich, waut daut meent, dan sajcht et, dan kjemt de Fient un stält am daut wajch, soo daut daut nich kaun Frucht brinjen. De näakjste Varsch sajcht: Un waut opp dän Steenajen jeseit wia, es soo: Daut es eena, dee daut Wuat hieet un fuaz met Freid oppnemt. Ekj well han, daut sell jie doa moakjen. Daut sajcht, un waut opp dän Steenajen jeseit wia, es soo: Daut es eena, dee daut Wuat. Wie weeten daut noch aun Johanes, doa soo, wiels aules aunfangt, Dan sajcht et doa en Johanes, ekj weet nu nich krakjt, wua daut es, oba en Johanes sajcht daut, daut Wuat wia bie Gott un daut Wuat kjeem rauf un wond mank ons. Soo, Jesus, dee wont mank ons. Dee sajcht, wan irjentwäa daut Wuat hieet un nich vesteit, waut daut meent, dan kjemt de Fient un stält am daut wajch. De 21. Varsch sajcht, oba dee haft nich Wartlen un daut helt mau eene korte Tiet väa. Un wan irjent Lieden ooda Vefoljunk wäajen daut Wuat kjemt, oajat am daut. Foaken, wan wie Gottes Wuat hieren, dan kjenn wie nich daut doonen, wuatoo Gott ons jemoakt haft. Wan wie kjennen daut nich vestonen. Wie kjennen daut nich vestonen, wan Gott sajcht to ons, daut hee leeft ons, hee es ons goot. Wie motten deepa un deepa enjewartelt sennen, daut wie daut vestonen kjennen. Un de näakjste Varsch sajcht, un daut, waut mank de Disteln jeseit wia, es soo. Daut es eena, dee daut Wuat hieet, oba de Sorjen en dise Welt un de Freid om Rikjdom stekjen daut Wuat. Un daut kaun nich Frucht droagen. Wie seenen daut emma wada, daut, wan wie nich deep enjewartelt sent, nich vestonen kjennen, wuasoo Dinja to ons passieren doonen, dan kjenn wie bloos nich Frucht droagen. Wie kjennen bloos nich Frucht droagen. Toom wie Frucht droagen kjennen, dan mott wie deepa aun Gott enjewartelt sennen, aun Jesus enjewartelt sennen. De näakjste Varsch sajcht, un daut, waut opp goode Ieed jeseit wia, sajcht dit: Daut es eena, dee daut Wuat hieet un vesteit un doano Frucht drajcht. Wan wie Gottes Wuat vestonen, wan wie Gottes Wuat hieren un vestonen, ekj weet nich, waut du jleefst, wan du Gottes Wuat hieescht un du daut vestonen kaust, woo sea Jesus die leewen deit. Hee woat doa to sajen, un vesteit un doano Frucht drajcht, un brinjt 100 ooda 60 ooda 30 mol soo väl aus jeseit woat. Wan Jesus to die sajcht, hee leeft die, du daut nich vestonen kaust, dan kaust du nich Frucht brinjen. Oba wan du daut vestonen kaust, daut Jesus to die sajcht, hee es die goot, daut hee es bie die, je mea du daut vestonen kaust, waut Gott von die sajcht, je dolla Frucht kaust du brinjen. Daut sajcht je 100 ooda 60 ooda 30 mol soo väl aus jeseit wia. De eensje Uasoak, wuarom wie nich, eenjemol nich kjennen Frucht brinjen, daut es, wan wie kjennen daut Wuat nich vestonen. Wie kjennen Gott nich vestonen. Dinja rom ons gonen schwoa. Wan wie en schwoare Tieden sent, dan kjenn wie foaken nich vestonen, waut to ons passieren. Un wie kjennen nich Frucht brinjen. Ekj weet nich, aus du mol jedocht hast, woo du kaust Frucht brinjen. Ekj well hia waut Punkten äwagonen. Wan du denkjst aun Frucht brinjen, de 23. Varsch sajcht, un daut Wuat opp goode Ieed jeseit wia, sajcht dit: Daut es eena, dee daut Wuat hieet un vesteit, un daut doano Frucht drajcht. Du motst een Moment komen, daut du to die selfst sajchst, ooda daut du daut vestonen kaust, daut Gott haft die goot jemoakt. Wie haben aule Trubbels en ons Läwen, waut ons nich lat Frucht brinjen. Foaken kaun daut Krankheit sennen. Eenjemol kaun daut waut aundret sennen. Irjentwäa haft waut to die jesajcht, du kaust nich Frucht brinjen. Daut näakjste Mol kaun daut sennen, daut du jleichst die nich. Een Dinkj, waut ekj hia oppjeschräwen hab, om daut du kaust Frucht brinjen, du motst die selfst jleichen. Wan du die nich selfst jleichen kaust, daut es meist onmäajlich, daut du kaust Frucht brinjen. Du motst die selfst vejäwen, du motst dien Näakjsten vejäwen, oba du motst die selfst uk vejäwen. Woo kaust du Frucht brinjen, wan du nich Vejäwunk aun die hast? Oba woo kaust du Frucht brinjen, wan du die selfst nich jleichen deist? Ekj jleew, daut es butajeweenlich wichtich, daut wie ons daut väanämen, daut Gott haft mie goot jemoakt un daut hee haft mie fein jemoakt, daut ekj likj en Gott un ekj woa mie jleichen un daut woat aun mie wausen. Daut näakjste, waut ekj hia oppjeschräwen hab, Vetruen. Woo kaust du Gott vetruen, wan aules schwoa jeit rom die? Un soo es daut meist onmäajlich. Wan wie nich Gott vetruen kjennen, dan es aules schwoa. Wie kjennen nich seenen, woo wie daut woat schaufen. Daut sajcht en daut Wuat, wäa daut Wuat hieet un vesteit un doano Frucht drajcht, un brinjt 100 ooda 60 ooda 30 mol soo väl aus jeseit wia. Doano aus wie Gott siene Jnod, doano aus wie Gott siene Leew vestonen kjennen fa ons selfst, doano kjenn wie Frucht droagen. Wan du Gottes Wuat een bät vestonen kaust, dan kaun daut 30 mol soo väl mea jäwen. Wan du noch mea Gott sien Wuat vestonen kaust fa die selfst, dan kaun daut veleicht 50 mol soo väl jäwen. Je mea du vestonen kaust, waut Gott to die sajcht, daut Gott leeft die, daut Gott haft diene Sind betolt, je mea Frucht kjenn wie brinjen. Wan du noch nie nich Jesus aunjenomen hast, dan wudd ekj to die sajen, daut du motst ieescht Jesus aunnämen. Du motst ieescht daut perseenlich moaken en dien Läwen, daut Jesus dien Rada es. Ver es daut onmäajlich, Frucht to brinjen. Woo kaust du Frucht brinjen, wan du nich mol dien Vetruen opp Jesus satst? Du motst dien Vetruen opp Jesus saten, soo daut du kaust Frucht brinjen. Je mea, mea du vestonen kaust von Gott sien Wuat, woo sea dee die leewen deit, je mea Frucht kaust du brinjen. Du motst Jesus Numma eent han en dien Läwen. Wan aule aundre Dinja wichtja sent en dien Läwen aus Jesus selfst, doa es wua Läwen woat schwoa gonen, doa es wua nich Frucht kaun rutkomen. Because du motst eemol bie een Moment komen, wua Jesus Numma eent es en dien Läwen. Daut näakjste, waut du kaust doonen, deepe Entscheidungen moaken. Wan ekj nich mol haud mie entscheid, mien Vetruen opp Jesus saten, dan weet ekj nich, waut et met mie wudd jejäft haben. Du motst een Moment komen, daut du die entscheidst, dien Vetruen opp Jesus saten, daut Jesus es jenuach fa diene Sind, daut hee haft die jerat, daut waut Jesus jedonen haft, daut es jenuach. Wan du daut kaust entscheiden, daut aunnämen fa die selfst, doa es wua du Hopninj hast, doa es wua du deepa un deepa enjewortelt kaust sennen aun Jesus. Wie aule haben Momenten, wua wie Dinja derchgonen, wua wie nich vetruen kjennen, wua daut schwanda es, Gott vetruen. Nu sent uk Dinja, wua daut leichta es, oba enne schwoare Tieden es daut wichtich, daut du Gott vetruen deist. Wan wie wellen Frucht brinjen, wan du denkjst aun daut du west Frucht brinjen, dan kaust du dien Vetruen opp Jesus saten. Un daut kloa haben, daut Jesus es jenuach fa die. Un daut du die selfst jleichen woascht. Du hast dis Prädja, dee vetalt däm Prädja sien Jung, von de Jeschicht, waut ekj junt ieescht vetald. Dis Prädja sien Jung, dee sajcht, wiels daut aula soo schwoa jegonen es, dan es doa een Moment jekomen, daut hee haft krakjt daut selwje Läwen jefieet, waut dän siene Elren jeläft haben. Un hee sajcht daut, dee vetalt von woo hee es opp de Gauss jewast bat medden Nacht un woo hee doamet Läwen jefieet haft. Een Dach es hee doa, Klock 2 de Nacht opp de Gauss, moakt de Jugend opp eemol hastich woat hee aun, dee es auleen. Soo dee entscheit sikj, daut hee jeit no Hus, well no Hus gonen. Wiels hee no Hus jeit, well hee de Däa opmoaken, dan es de Däa toojeschloten. Soo dee puttat doa aun, dän siene Papa kjemt un moakt de Däa op. Dis Jung haft een dommet Läwen jefieet. Aus de Nacht äwa opp de Gauss jewast un kjemt no Hus, haft een dommet Läwen jefieet. Dis Jung, dee kjemt no Hus, dän siene Papa moakt de Däa op un dan sajcht dis Prädja to dän sien Jung: Waut deit Gott sien Aunbäda? Waut dee woat een Unjascheet moaken aun de Welt. Daut es meist onmäajlich to ons sajen, ooda to to wäm emma sajen, wäm waut doa nich no sitt, wan du een dommet Läwen fieescht, wan irjentwäa wudd to die sajen, waut deit Gott sien Aunbäda, waut doa woat een Unjascheet moaken aun de Welt. Dis Jung sajcht, du hast sien Läwen jeendat. Dee Nacht haft hee Jesus aunjenomen. Woo wudd daut sennen, wan wie aula wudden ons lieren to sajen daut to onse Kjinja, to onse Jeschwista, to onse Näakjsten, waut deit Gott sien Aunbäda, waut doa woat een Unjascheet moaken aun de Welt. Väl mol mott wie ut ons rutkomen, daut wie kjennen een Unjascheet moaken. Ut ons selfst rutkomen un verop kjikjen, wua wie wellen sennen. Un daut sajen, wua wie han wellen. Wan daut uk nich doano lat, wan de Omstend uk rom ons schwoa sent. Oba daut es wichtich, daut wie Sot saten, daut wie Läwen äwa ons spräakjen. Daut wie kjennen een Unjascheet moaken, daut wie kjennen Frucht brinjen. De Prädja vetalt von, doamols, dee haft Jesus aunjenomen, haft dee jewossen un sien Läwen haft jeendat. Dee vetalt von, ver Covid, dan haben dee 300 Conciertos daut Joa jehaut. Soo, daut sent meist een Concierto dän Dach. Dee sajcht, wiels dän sien Papa to dän jesajcht haft, aus dee haft de Däa opjemoakt. Waut deit Gott sien Aunbäda, waut doa woat een Unjascheet moaken aun de Welt. Daut haft däm wee jedonen. Wan wie wellen Frucht brinjen, dan mott wie äwa onse Kjinja un äwa ons selfst sajen, wua wie noch nich sent. Wan du west een Unjascheet moaken aun de Welt, dan saj to die Dinja, waut du noch nich best. Un daut woat een Unjascheet moaken. Wan wie Läwen äwa ons spräakjen doonen, daut es wua Dinja endren doonen. Daut es wua nieet Läwen aunfangt. Daut aun de Omstend foaken, wua wie bennen sent, wie kjennen meist nich jleewen, Gott vetruen, aun de Omstend, wua wie sent. Oba wan wie kjennen Läwen äwa ons spräakjen, äwa ons selfst, wua wie wellen sennen, un äwa onse Kjinja, äwa dien Ehepartner. Daut woat een Unjascheet moaken aun de Welt. Ekj sie mie secha, wan wie daut aula woaren doonen, daut woat Frucht brinjen. Doa woat eene Frucht rutkomen, waut wie nich woaren aun denkjen, woo väl Frucht daut kaun jäwen. Wan wie daut vestonen kjennen eemol, woo sea Jesus ons leewen deit. Daut sajcht, wäa daut vesteit un doano Frucht drajcht. Wan wie Jesus nich vestonen kjennen, foaken kjenn wie nich, oba wie kjennen dan äwa ons waut sajen, wua wie han wellen. Wan wie daut vestonen kjennen un doano Frucht brinjen, aus waut wie daut vestonen kjennen, doano woat daut een Unjascheet moaken. Soo, wan wie daut aula woaren doonen opp eemol, waut fa een grooten Unjascheet woat daut moaken? Soo, ekj hop, ekj kaun die Moot moaken, daut du kaust to dien Näakjsten sajen, wua dee noch nich es. Foaken sent de Omstend, wua wie sent, daut es meist onmäajlich. Oba wan wie vetruen kjennen opp Gott un sajen Dinja, Läwen äwa ons spräakjen, äwa dän Näakjsten, doa woat eene Frucht rutkomen, wua wie ons nich opp reed moaken. Soo, dit es bie wua wie, daut ekj mie reed jemoakt hab, mie joat noch to bäden, un dan go wie von doa wieda. Dankscheen, Jesus, fa diene Leew. Dankscheen fa daut du goot best to ons. Dankscheen fa daut du Gott best. Dankscheen fa diene Leew, fa diene Radunk. Dankscheen fa daut du dien Wuat hast jeloten äwa ons, soo daut wie mea lieren kjennen von die. Wie weeten daut, daut du hast een Velangen, daut wie enjewortelt sent deep aun die. Wie danken die fa daut du goot best to ons. Halp ons dolla un dolla bloos Läwen to spräakjen äwa ons selfst, tofräd sennen met ons, Läwen spräakjen äwa onse Näakjsten, äwa onse Kjinja, äwa ons Ehepartner. Wie lowen die un priesen die, Jesus. Wie danken die fa waut du aules jedonen hast. Halp ons dolla un dolla bloos enjewortelt sennen aun die un daut wie kjennen Frucht brinjen. Dankscheen fa met ons sennen. Wie lowen die un priesen die. En Jesus sienen Nomen bäd ekj dit. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.